Haphung hatai bai kupulung Tripura haste. Buphang waphang dal le dal naithok buphang waphang rok bai khwrang jiji naithok tongmani phiyaba tabuk Tripura hasteni haphung hatai rogo thangkha hwnkhe nangkukmani kotor kotor buphang waphang rok manthokliya, bukcha wngwi thangbaikha. Baksa bo tanwi khogwi phalaio, rang ajilaio, baksa bo baithangni bohokni bagwi nangmani bagwi tanwi ma phalaio, soklaio. Twrwk twrwk kwcham buphang waphang rok kwrwi wngwi thangbaikha Tripura hasteni haphung hatai rogo. Tamni hwnba tabuk hai jorao kwbang rang ajinani bagwi sikungni lama mang nanai bangbaio. A sikungni lamani jarwi tabuk Tripura hasteni haphung hatai rogo kotor kotor buphang waphang kwrwikha. Haino hai kwbangma buphang eba tokta khogwi phaltani o romjakha kwbangma buphang. Teliamura bolong tang bedekni seborok nairwkthani ongkhorwi kwrwngtham thaio raida chayatwi khwlaiwi tokta yaktun khlaimani, tokta ramani machine tei je malkhungo tokta twi bangkharo abo romjakha. Phiyaba o patimungo jerok kwrwngjak khoroksano phano romwi maya khun bolong tang bedekni sebokrok. কালকে মোটামুটি সারাদিন আমরা এফপিইউ মানে সমগ্র তেলিয়ামুড়াতে এগুলো পেট্রোলিং করছে। প্রথম 7 মাইলে আমরা কালকে একটা পাওয়ার চেইন সো সিজ করি কালকে দুপুরের দিকে। তারপর সন্ধ্যার দিকে আমরা একটা লাকড়ি বোঝাই একটা গাড়ি সিজ করছি আমরা তৈরুপাছড়া থেকে, কল্যাণপুর এরিয়া। তারপর রাত্রেবেলা মোটামুটি আনুমানিক 1টা 1:30টার দিকে আমরা একটা কাঠ বোঝাই গাড়ি সিজ করছি দাউছড়া বাজার এরিয়া থেকে। তো একটা আমরা পূর্বসূত্রেই আমরা ইনফরমেশন পাইছিলাম, আমরা ইনফরমেশন নেটওয়ার্ক থেকে, যে ওদিক থেকে একটা গাড়ি কালকে রাত্রে যাইতে পারে। তো সেই অনুযায়ী আমরা অ্যাম্বুশ করি দাউছড়া বাজারের কাছাকাছি এলাকাতে। তো আনুমানিক 1টা নাগাদ আমরা গাড়িটা সিজ করি। কাউকে কি গ্রেপ্তার করতে পারছেন? না, কাউকে অ্যারেস্ট করা যায়নি, সবাই পালাই গেছে। এরকম হইব সব মিলে? সব মিলাইয়া বাজার মূল্য ধরেন আপনার 3-4 লাখ টাকার মতো হবে, গাড়ি টাড়ি সব কিছু মিলে, কাঠ মিলে।